Aru na akon dokké nitom dém ajjoko ngoluk kítéka, ngokké channel so. Sa. Oh iya. Hello, Mising réngam kumpasudung ngo silokké longé sém. Ngo Matmora Baksuk Bandena dolu dopé gídak. Olo kapitangém gípénam poridung émyémílo ngo élé ngolukké Doley tani ko aminném si ngo kinmang, gípíng-géla nolum lubiyéku. Gotike bí Mising kitab anné ko tung tani dé. Question do atkan, question do bukké oko okkai aru bí ilpi asin émdak. Agot din do léké din do ilpi ai ngo gípíng-géla nolum. Olop gípíng-géla appíng léngkan biyéku. Appíng video dém skip mapé kabilang aru like bilang, ngokké YouTube channel so aminé Mariam Doley Vlog émtak. Appíng kabilang, odokké subscribe bilang, like bilang. Ya. Ngo supak gípítobo, tani sin ruyi sé dubo. Dum ngo okka taiyé supak. Sé kaiké aminé okka néké? Ngokké Migang Punakon Doley. Migang Punakon Doley. Mohan Jyoti sinémpa. Accha. Kai annam tadgésu gídung ngolu Gogamukh golokké. Gotike no lékelokké bo sairi annam da. Gotike kapí kapín kitab dém kapé attang, first pé amin dém nang jat dém lubi supotéka no. Ngo Mising réngam kumpasudung. Ngok aminé Punakon Doley émdak. Ngo Mohan Jyoti sin émdak baru. Odokké ngo dolung Bandena dolung. Dokokana Bandena dolung. Ngo kitab dém supak dak mane sairi mane dém kobita porbo, golpo porbo, ngo banma ngo kitab akarot mane ngo liku. Kitab akar pé atka mane 1997 dobo kitab ako langka ngo, Rajani Pegu bilang ngo, Doitokon dot likisilu. Odo kitab do aminém, puthin do aminém do Bottarum Bosuyo émta kaimen. Okole bidom atkaku ngo 2007 son do, Anu Yam émnam kitab atkaku. Odokké Punsa Appun émnam ko atkaku. Odokké Ghagor Gator Gatoi Kai émnam Okomiya kitab ko atka. Okomiya kitab né? Okomiya kitab. Édémpé ngolu Lakhimpur Ghagor nodi. Édé gatoi dé ngom kori bitakui. Lakhimpur mo bidaku dona. Ka kori bidaku dompé. Lung koran do kala. Abu majot do, Ghagor abu majot dona. Ngo mane, ngo apa so, asinara so, mo so tamane sisti kan da mane. Ghagor Gator Gatoi Kai émna. Aru nitom dé molugo géla, tani dé mane, mane dé, konggel gídak, aru piyak dom tani do konam dom kala. No, nitom sin atkan na? Nitom sin atka. Accha, baru nitom do amin. Nitom do amin prothom, okai da Nitom Tuli, kese do aminé. Nitom Tuli, ya? Nitom Tuli émta. Accha, abang ko moluk kítéka. Boriya. Accha, édé abang koi. Aru abang ko mokítéka baru? Supak édé studio, Amonori studio ém do, government mado kolo, cassette ko illa ta. Cassette do aminém ta mane, Asin Nitom Gompun émtak. Supak release mara tar mane. Nitom mane poisa ba auto bila ta. Poisa.